Senza fini, c'è un governo ma senza fini e non c'è manco Berlusconi, senza fini, senza fini. Oh, chi è longa? Finiu. Mi scusi, chi è che si gioca? Stavamo aspettando a lei per giocare. Avanti, ce lo vuoi a fare se fai chissà cura. Agora, a buona cominciamo. oh. Signora, tocca a lei. Veristi che a mia non mi tocca nudo, ma sta se malarugato. Buono, va. Oh, ne volevamo sporcare. Acqua tocca tocca. Guarda sta che lisino. Ah, perché non ci metto sta moglie a mezzo a sta furda? E poi vedremo su dice a cu tocca tocca. D'accordo. Chi è il primo? Io sogno l'ottimo. Se vuole stare muto, ho detto il primo. Un vecchieretto è. Ma possibile perché non barra? Chi è su Perché non sa perché tu che sogno il primo? Navi che prende davanti alla porta! E avete cinque che sogno qua! Avanti, per essere il numero. Il numero, e chi ci pensa su tutto tutto bordello? Chi canta, chi fresca, chi porta l'acqua fresca! E poi, non sapete, su il numero della settimana passata! Senta, da lei a che facciamo? Se mettessero lato, quando ci pensa. Che certo, e così ha visto una volta lottata davanti alla porta! Senza fini, c'è un governo ma senza fini. Senta, ma che fa? Vieni serio? O tu me ne Guarda che bello. oh. Tanto per saperlo io canto per non scordarmi un sonno. E per ascoltare il numero all'altro! Insomma, che siamo qua per giocare? Ma perché chi viene per tagliare la faccia a lei? O per sentire chi sto cantare? Certo che è giocare! Ah, ci pensai? Il numero su chi ti vinceva da baccare la settimana passata! Che si picchi una bella posizione! Ah, sì, caguateno. No, futteno! A dire che posizione! Allora io sono andato a baccare, si fa dare il numero e dopo ritorno. Senza fini, c'è un governo ma senza fini. E se Sen- fosse meglio, io, nel frattempo mi facessi un favore, si spicciasse a tu Claudio Villa! A quale Claudio Villa? Chi sono Gino Paoli? Ah, ma ogni sera a Sanremo, Festival Barri, Gino Paolo, Claudio Villa. Piuttosto mi pare che ora io mi torno. Mi resiste una cosa, a Livi quanto stanno? Si tiene a modo può non stare magari chiude un mese. Ah, perché non ci mettiamo addosso? Bih, che mi stava scappando. Ma volevamo finire, sì o no? Dunque, saliva come su anche o nivoli? Bianchi e caggiardinera. Dunque, alivi, alivi, bianchi, ecco, caggiardiniera lui. E omicidio? Omicidio. Sì, sì, omicidio, che fa conto che ho fatto. E il cantante stonato quanto fa? Omicidio 28 e cantante 41. 10.000, in Zicco e a Palermo. 10.000, Palermo, ok, ecco la servita, signore. Grazie. Senta lei, cantante lirico, priassi che nessuno sta in numero, ma se non venga a cecco, un mazzo per davvero, e dopo mi rioco di nuovo. Buongiorno. Avanti, adesso a noi. A noi? A mia? Volevo dire a lei, per favore, non mi fai senza una linea magari a lei. Scusi, scusi, signor lei, a lei ci misi? Signora, ci mi saliva e magari in giovi. Ora se accattassi un bello cuccidato, io su conza. A lei sorriso come ci ha fatto finire. Perciò, Perciò, lei questo numero mi vuole dare. il numero, quale numero? Lei capi che viene. Capi giocare. Ma come volessi giocare? A briscola in 5, a scopa, a scala 40. Che fa? Si vuole fare un bocchierino? Ma chi ha un sbaglio? Io vengo qua per farmi una giocata o l'otto. Giusto? Quindi, se lei viene per farsi una giocata, niente niente ma dare il numero. Eh, Io ci posso contare un sonno e poi lei mi smoffia il numero. e forza mi contasse sto sonno. Dunque, mi insonnai a Gino Paolo che cantava. Senza fini, c'è un governo ma senza fini. Senza Ho capito, fini. 28 cantanti, 40 di scemonito e 90 di votazione. Ma 90 non sta spavendo. Ah, perché secondo lei quando ci sono votazioni non c'è da scandarsi? Io ho ragione, non metto lingua. Allora 28, 40 e 90, di quale ruota? Io mi disse andare ruota davanti, che andai chi da arredo hai un po' tapacchi, a così mi metto in equilibrio. Va bene, ho capito, è la prima volta che gioco, è vero? Giocavo con era Nico Copillo, non che numero. Lasciamo perdere, una sporchio io, va, e cos'è il video? Grazie. Prego, i soldi. Ah sì, mi crede succede una cosa. Avanti, forza, che mi dire? Iave che c'hai, ste 10.000 lire salvate, chiure un anno. E allora? Sti causi mi mise stamattina dopo un anno non indre meno. E chi se ne capì? Chi c'entrano i causi che 10.000 lire? L'anno scorso non aveva perso ste 10.000 lire. E dopo? A stamattina mi mise ste cause. A buttare la mano da sacchetta. Se tassi che c'era. I 10.000 lire. E no, un botto su tanto. Mia moglie il trovò e mi mucciò. A poi si scudò e non se ne parlava più. A stamattina, dopo un anno preciso, vai per mentire i miei causi e chi c'è trovo? I 10.000 lire. E no, un botto su tanto. Mia moglie il trovò e mi mucciò. Appoi su scurdau e non si ne parrau cchiù. A stamattina, dopu un annu precisu, vai pi mintirimi i causi e chi ci attrovu? U puttusu, no? No, i 10,000 liri. E mi vuole dare sti 10,000 liri, per favore? E va bene, senza che s'arruffa. Aspettassi che buttava mano nta sacchetta. Forza! Nzittassi che c'è nta sacchetta. I 10,000 liri. No, u puttusu. Ah, non è inzettato una. Allora, pessi, mi rassi 10,000 liri.